Operatör Doktor Ali Rahimi konuğumuz, kulak burun boğaz uzmanı. Hoş geldiniz hocam. Teşekkür ederim, hoş bulduk. Şimdi herkesin inkar ettiği ama bir gerçek olan bir konudan bahsedeceğiz. Aman ben horlamam, hayatta horlamam, sen horluyorsun, horlamıyorsun diye biliyorsunuz karı koca kavgaları var. Kimse horlamıyor ama horlama günümüzde büyük bir problem. Tabii ki insan uyurken horladığını duymaz. Uyanıkken de horlamaz. Böylece hiç kimse horladığını kabul edemez. Onun için hastalara soruyoruz. Sabah uyandığında yorgun mu uyanıyorsun? Evet diyorlar. Gece yatarken rahat yatıyor musun? Evet diyorlar. Peki hanımefendiye soruyoruz, horluyor mu? Oo felaket. Yok ya hocam ben horlamam. Hiç öyle bir şey yok. Ama artık cep telefonu diye bir şey çıktı. Kimse inkar edemiyor. Çekiyorlar videosunu getiriyorlar. Hocam bu benim kocam. Eskiden çocuklarının yanlarında getirirlerdi. Derdi benim babam aslanlar, kaplanlar gibi horluyor. Ya neredeyse binayı inletenler var. İnletenler var. Evet. Komşuların şikayet ettiği insanlar var. O kadar. Ama horlamanın gürültü kısmı çok önemli bir şey değildir. Bu horlama genel bir sistemik hastalıktır. Ve insanın sağlığını çok etkiler. Ömrünü kısaltır. Onun için bir tek gürültüsü için kimseyi ameliyat etmeyiz. Aslında horlama hastalık mıdır diye de bilinçlendirmek lazım. Evet. Anlattığınız şey o kadar önemli ki yorgun kalkmak. Ki bunun şöyle bir ifadesini ben kendimde söyleyeyim. Çok yoğun ameliyatlarım olduğu zamanlar, streste olduğu zamanlar. Birazcık da fazla yiyip de yatarsan şurası olduğu gibi terleyerek. Evet. Yani bir savaştan çıkmışım gibi uyanıyorum. Ya ne kadar yorucu bir şey. O kadar tabii ki. Horlama çok büyük bir enerji gerektirir ama ondan daha önemli şey apne gerekli. Apnesi var içinde. Yani nefeslerimizi kesiyor. Nefes kesilmesine apne diyoruz. Nefes kesilmesi çok tehlikeli hocam. Ölüme kadar götürebilir Allah korusun. Tabii ki o kadar hemen hastalar derler kocam ölecek kadar oluyor, uyandırıyor mu öyle değildir. Hemen orada ölmüyor insanlar ama bu tabii ki ölümcül bir rahatsızlıktır. Ne oluyor? Gece yatıyorsunuz, yorgun gidiyorsunuz, yatağınızda yatıyorsunuz. Bunun birçok şeyleri vardır, etkileri vardır. Yatıyorsunuz, nefes kesiliyor. Sırt üstü yattığınızda nefesi kesiliyor. Hasta diye zıplıyor ve nefesi kesiliyor ve uyanıyor. Nedir? Oksijen satürasyonumuz düştü, kalbimiz sıkıştı, beyine emir verdi. Hemen uyan, sıkıştım ben dedi. Mesela zıplayarak uyandı. Bu uyanmaya apne diyoruz. Bir hasta ailesi bunu gördüğünde 5 tane apne görüyor. Ama bu hipopneleri var. Yani hala beyin uyanıyor, uyuyor ama hastanın refakatçisi görmüyor bunu. Buna da hipopne diyoruz. Yani böyle düşünün. Bir tane beyin, gece yattın, gayet rahat yatağa gittin, yattın, sabaha kadar 30 defa uyandı ve uyudu. Uyandı, uyudu, uyandı, uyudu. Beyin sabah kalktığında yorgun. Hiç dinlenmemiş. Yorgun, bitkin, taş taşımış gibi. Hastalar söyler, sabaha kadar taş taşımış gibi uyanırım. Bu kadar ciddi bir oksijen satürasyonunun düşürmesi tabii ki kalbi de etkiliyor. Ve işin de çok ciddi, önemli kısmı orada başlıyor. Burada o zaman horlama bir hastalıktır diyebilir miyiz? Tabii, horlama çok ciddi bir hastalıktır ve çok ciddi bir şekilde üzerine gitmemiz lazım. Neler yapmamız gerekiyor? Önce nedenlerine bakalım. Bazı şeyler var hiç değiştiremeyiz. Mesela kısa boylu insanlar horlar. Kısa boyunlu insanlar horlar. Şişman insanlar horlar. Yanaklarda yağ dokusu olan insan horlar. Göbeği olan insanlar horlar. Burun tıkanıklığı olan her nedenle poliple, alerjiyle, septum deviyasyonuyla, konka hipertrofisiyle insanlar horlar. Oradan inen hava eğer boğazınızda, bademcikleriniz büyükse, küçük diliniz uzunsa, yumuşak damağınız çok gevşek ve çok gerideyse insanı horlatır. Onun için ne olduğuna bakıp o yönde tedavi etmek gerekiyor. Burada hastanın şekli, vücut şekli, fizyolojisi, hastanın kulak burun boğaz muayenesi ve hastanın diğer hastalıkları, yaşı çok önemli bir şeydir. Burada tabii ki beslenme şekli, özellikle gece tok yatmak ve alkol kullanmak da çok ciddi bir şekilde horlamayı etkiliyor. Ve bunlardan hangisi hastamızı etkilediğine bakmamız lazım, onları kesmemiz lazım. Peki bunun testlerini aslında yani sadece hanımın onu çektiği videodan değerlendirmek değil de bunun net bir veriye dökülmesi için yapmak gereken tabii ki vardır. Bunun adı polisomnografi testidir. Ama hemen orayı atlamamak lazım. Öncelikle eğer bir hasta horluyorsa, gündüz performansı düşükse
Mesela gündüz performansı iş yerinde bilgisayar karşısında gözler hafif kayıyorsa Direksiyon da bile. bazı hastalar kırmızı ışıkta uyuyor. Ve uzun yol trafiğinde Çok kısa tehlikeli boylu hocam. şişman tır şoförleri her zaman uyurlar ve çok ciddi Kazaya hayati sebep. tehlikede orada yaşanıyor. Kadınlar mı erkekler mi daha çok horluyor? Eskiden erkekler daha çok horluyordu ama biliyorsunuz Kadınlar ki erkekleri artık horluyor kadınlar da belli bir yaştan sonra kasları çok hızlı gevşiyor ve kilo alıyorlar. O zaman onlar da horlamaya başlıyorlar. Kadınlarda östrojen herhalde düştükten sonra da kas tonüsü. Evet, belli bir yaştan sonra kas tonusu gevşiyor ve o da horlatıyor. Peki yani gerçekten tanı koymak için bunun bir hastalık olduğunu önce anlatmak lazım. Öncelikle bir kulak burun boğaza gitmek lazım. Evet. Kulak burun boğaz uzmanı bakacak. Kulağınıza, burnunuza, boğazınıza bakacak. Öncelikle bir tıkanıklık var mı? Burnunuza bakacak. Burnunun içinde polip, deviyasyon, sinüzit herhangi bir şey varsa onlar tedavi ediyor mu, cerrahi ediyor mu? Boğazda herhangi bir sıkıntı varsa onları bakacak. Tomografi çekecek, içerideki burnuna bakacak. Bunların hepsini yaptıktan sonra evet polisomnografi testi var. Bu polisomnografi testi bunun basit, apneye dayanmayan bir uyku mudur, horlama mıdır, yoksa gerçekten apneleri de olan, nefesi kesen, oksijen satürasyonu düşüren, hayatı tehlikeye sokan bir horlama mı, onu bize bildirir. Evet, O aslında zaman da tedaviye başlarız. tıkayıcı olmadığı sürece basit horlama diye bir şey var mı? Evet, vardır. Yani tedaviye gerek yok. Evet, basit gerek yoktur. Oksijen satürasyonu düşmüyordur. Beyin herhangi bir uyarıp uyanma bir aktivasyon bozukluğu olmuyor. Yalnız hafif gürültü yapmıştır. Hastalara her zaman söylerim. Eşiniz gürültüden rahatsızdır diye size ameliyat etmeyiz. Yani sadece Evet. gürültü için ameliyat olmaz. Olmaz. Ama ikisini Ama nasıl sağlığı ayırt edeceğiz hocam? onu polisomnografi testi bize Testle. ayırt ediyor. Onun için eğer basit bir horlamanız varsa yan yatmak, alkolden uzak kalmak, spor yapmak, çok aşırı spor yapmamak, hocamın dediği gibi aşırı yorgun yatmamak. Çünkü Benim hem horlamamdaki- stres olarak hem vücut olarak Yani hocam enteresandır. Benim horlamamdaki tek tedavi beyin cerrahisini bırakmak. bırakmak. Doğrudur. Yani ben- O da bir spordur yani biliyorsunuz saatlerce ayakta kalıyorsunuz ve saatlerce o mikroskopun başında Stres faktörü çok önemli. yorgunluk. Çünkü anlattığı şeylerin hiçbiri yok bende. Ne kilo var, Evet. ne boyun kısa, ne boy Evet. kısa. Hani Maşallah hiçbir hepsi şey, kötü gayet alışkanlık iyi. zaten yok ama burada en kötü alışkanlığım benim, ben çok iyi biliyorum. Hastalarımı yorgunluk. çok dert eden ve onlarla birebir empati kurarak yaşadığım stres çok önemli. Evet. Herhalde onu da bırakmayacağıma göre. Evet. O zaman da basit horlamanız oluyor. Evet. Yan yatın. Geç Güzel. yemek yemeyin. Aç kalın. Spor yapın. Kas tonusunu sert tutun. Bu geçecektir zaten. Ben bir şey söyleyeceğim. Horlama bana çok güzel bir şey kazandırdı. Nedir? Yani Ali hocam belki bu detayları verecek ama ben bitiyor vereyim. Ben alto çalmaya başladım onun sayesinde. Buradaki kasları güçlendirmek için çok iyi saksafon çalıyorum şu anda. Çok güzel. Tamamen bu horlamayı ortadan kaldırabilmek adına bana bir, Bir tavsiyeydi. enstrüman çalma Enstrüman, başlamış. üflemeli Ha, bir enstrüman. Yani boyun kaslarını güçlendirmişler. Onun için evet. Ama herkeste o yetenek yok. Ben de mesela 30 yılda uğraşsam o Yok, şey öyle yapamayacağım için Biraz müzikal özellikle yetenek baş gerekiyor. boyun hareketleri, karın kaslarının, karın tonuslarını güçlü tutmak, üst adeleleri sert tutmak yeterli olacaktır. yani karın kasını güçlü tutmak horlamamızı etki edecek mi? Edecek. Kesinlikle. Çünkü eğer karın kasları gevşekse diyafragmanın hareketi zorlaşacak. Ve böylece horlamamız olacak. Rahat Horlama- nefes alamayacağız. Evet, anladım. Çok güzel, gerçekten güzel bir haber bu. Peki horlama testi zor bir test mi hocam? Hayır, gece yatıyorsunuz belli bir odada. Sizin hem videonuz çekiliyor hem beyin elektroensefalogramları, EEG dediğimiz grafiniz çekiliyor. Horlama sesini ölçüyorlar. Yani herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Yani uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz, evinize gidiyorsunuz. Ama bu belli bir odada olması gerekiyor. Sessiz oda uyku odası dediğimiz odada yapıyoruz. Ama yeni programlar çıkmış. Evde de gelip küçük bir laptopla evde de uyutup aynı şeyleri evde de yapabiliyorlar. Ama yine de tam bir test bize her zaman Verilir, yol gösterir. söylenir. Hastalığın derecesine göre tedavilerde, hani şu maskeli tedaviler falan, biraz onlardan bahsedebilir misiniz? Ben onu ikiye ayırıyorum. Gençlerde maske vermiyorum. Çünkü yanında yatan bir partneri vardır. Çok gürültü yapan bir şeydir. Onun için maskeyi çok tercih etmiyorum. Ne kadar da zor olursa olsun diğer tedavileri önde tutuyorum. Nasıl Ama tedaviler oluyor yaşlılarda hocam? kesinlikle CPAP kullanılması gerekiyor. CPAP
havayı siz alamıyorsunuz. Yolda bir tıkanıklık var ve bütün problemimiz oradan kaynaklanıyor. Onu çözmek için bir makineyle basınçlı hava veriyoruz. Hava basınçla geçtiği için oksijen satürasyonunuz gayet güzel yükseliyor ve böylece dudağın o siyahlığı gidiyor. Pembe dudakları biz her zaman çok daha dikkat ederiz. Çünkü gece oksijensiz kalmak tehlikeli bir şeydir. O bize onu gösterir. CPAP çok iyi bir tercihtir. Ancak gençlerde olmuyor. İş nedeniyle seyahat edenler sürekli, odada başka birisiyle yatanlar, bir partneri olup onun yanında yatanlar, o CPAP'ın sesi ve o havanın basıncı çok hoş olmuyor. O zaman da gençlerde diğer tedavilere yönlendiriyoruz. Önce kilo verdiriyoruz, spor yaptırıyoruz, alkolü bıraktırıyoruz, alerji ilacı veya depresyon ilaçları, bunların hepsi horlamanın nedenleridir. Onları kestikten sonra yine de çocuklar ve erişkinler diye ikiye ayırıyoruz. Çocuklarda horlamanın en büyük nedeni %99 geniz etidir. Çok basit, 2 yaşında, 3 yaşında, 4 yaşında çocuklar gerçekten sorarım annesine, babası kadar horluyor mu? Evet derler, babasından daha fazla horluyor. O zaman geniz etini almakla küçük bir 5 dakikalık bir ameliyatla hiç ağrısız ve horlaması tamamen kesiliyor ve hızlı oksijen aldığı için hızlı bir şekilde büyüyebiliyor. Her yaş için ayrı ayrı çözüm var horlamaya, Çözümler, anladığınız her kadarıyla. şekildeki insanlar Kader için. değil, çekmek zorunda da değilsiniz bütün gece. Bakın tedavisi var, onu da sizlere belirtmiş olalım. Hocamız çok güzel anlattı. Böyle bir konuyu bu kadar güzel anlattığınız için gerçekten tebrik ediyorum. Ben Ali teşekkür Hocam, ederim efendim. enteresan, horlamanın hastalık olduğunu da böylece bu sabahın bu saatlerinde insanlara aktarmış olduk. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim ederiz. davet ettiğiniz için. Sağ olun Sağ olun efendim. hocam. Ve evet, günaydın doktor tüm hızıyla. Devam ediyor. Kendi kirpiğimizin taşıyabileceği boyutlarda kirpik takmamız. Gördüğünüz gibi bu şekilde taramaları yapıyorum. Dişin o 3 boyutlu şeklini çıkarmış olacağım. İşte bu yenilenme süresinde mevsimsel saç dökülmeleriyle karşılaşıyoruz.